Inat sa Angelos. O Orasyo. Orasyo mo na. Orasyo Angelos. Sige. May pa nagasinyal, be. Diyos maray na hapon po, pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atinder kang banal na misa, paki-off o ilaag tabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kang Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad, asing kabanalan kang simbahan, asin urog na ang selebrasyon nin Santa Misa. Diyos, mabalos po. Maluhod kita. Sa ngarang kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Orasyo Emperata, pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kang sa imong pangataman, sa pagtao mo kang samong mga pangangaipo, digdi sa daga. Asin huli kang sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi, na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman, kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin na utob, an sa imong kabutan, na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan samong mga salang gibo. Asin ngunyan, na mamatayan mina an padusang balik, kan samong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan, kundi ika, mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran, kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, an samong mga namumutan, asin mga pagrugaring. Sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamiibi mo kami. Please rise for the Angelus. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made And flesh. dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ your Son was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. And glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Tukaw po. Sa satuyang mga pamibi, isabay man yato ang mga minasunod na intensyones. Mga pasasalamat, dulot ni Jing B. Tugores, kan Mendizabal family, as in Abrantes family. Espesyal na kahagadan ni Ruel and Arlene Dawal Almasco. Asin para sa kapahingaloan kan kalag ni Veronica Herminia Abraham, dulot kan Balunso family, asin for all souls, dulot kan Mendizabal family.
Sige raray, mga tugang ko ki Kristo, Diyos marhay, nabanggi po sa saindo gabos. Ngunyan iyo ang kapiestahan kan pagbunyag kan kagurangnan. Magtirindog po sa pagpuon kang Eukaristiya. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Han kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Giraray ngunya na Domingo, iyo po ang kafiestahan kan pagbunyag sa satong kagurangnan. Bago magpuon ang public ministry ni Jesus, binunyagan siya kan sa iyang pinsan na si Juan Bautista. Punanta ang Santa Misa sa pag-ako kan satong mga kasalan, nagsasarig sa pagkaherak kan Diyos. Sarabay kita, Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nanangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birken, sa gabos na Angkeles asin Santos, asin sa indo mga tugang na ako ipamiibig sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
mamibi kita. O Diyos, naan sa imong bugtong naaki, nagpahiling nakabaing sa samuyang laman. Warasan namimibi kami, nahuli sa iya, na namidbid mi ang pagkabaing samo, magkanigo kaming mabago sa irarom nin buot. Siya nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon. Sa babasahon, pinapamidbid sa to, kung si isay ang surugoon kan Diyos. An Espiritu kan Diyos, yaon sa iya, daranya ang kaligtasan, ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Nagsabi ang kagurangnan, uya ang sakong surugoon, na sakong pinapakusog, ang sakong pinili, ang sakong nawiwilihan. Ibinugta ko ang sakong espiritu sa iya, asin siya ang mataunin hustisya sa gabos na nasyon. Dai siya makurahaw umalangkaw, kan sa iyang tingog, umagibo nin makukusog na pahayag sa mga tinampo. Dai niya babarion ang tiko ng bariw, o papalsukon ang nagkikimat-kimat ng ilaw. Maimbod siya papadanayon ang ustisya. Di siya mawawara ning paglaom o kusog ning buot. Papupusugon niya ang hustisya sa kinaban. Hinahalat kan mga harayong daga an sa iyang katukduan. Ako ang kagurangnan, na nag-apod sa imo, asin nagtaos sa imo ning kapangyarihan, nganing papangyarihon mo an ustisya sa kinaban. Sa paagi mo, makikipagtipan ako sa gabos na banwaan. Huli sa imo, dadarahon ko ang liwanag sa mga nasyon. Bubukasan mo ang mga mata, kan buta asin tatalingkasan mo ang mga nagtutukaw sa madiklom na mga bilangguan. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Mag-umaw ka kalagko sa kagurangnan. Mag-umaw ka kalagko sa kagurangnan. O kagurangnan na sa kong Diyos, ika tunay na dakula, nagugubingan ka ning kamurawayan asin kamahalan, natatahuban ka ning kaliwanagan, ang kalangitan biniklad mo arog sa sarong tulda. Mag-umaw ka kalagko sa kagurangnan. Itinugdok mo ang sa imong harong sa ibabaw kang katubigan sa itaas. Ginamit mo ang mga panganuron bilang karwahe. Asin naglulunad ka sa mga pakpak kandoros. Ginagamit mo ang mga doros bilang sa imong mga sugo. Ang nagsisilyab na kinikilat bilang sa imong mga surugoon. Mag-umaw ka kalagko sa kagurangnan. Kagurangnan, kadakol an sa imong mga gibo. Sa kadunungan, iyan gabos ginibo mo. Ang daga, panukan sa imong mga linalang. Yaon ang dagat, dakula asin mahiwas. Panu nin dai mabilang na linalang, nin mga bagay na buhay, sadit asin dakula. Mag-umaw ka kalagko sa kagurangnan. Sinda gabos minasarig sa imo, natawan mo ning kakanon sa tamang panahon. Kung tinatawan mo sinda, ini sa indang inaako. Kung binubuksan mo ang sa imong palad, napapano sinda nin mga marahay na bagay. Mag-umaw ka kalagko sa kagurangnan. Kung minatalikod ka, nahahandal sinda. Kung hinahali mo ang sa indang hinangos, nagagadan sinda. Mag-umaw ka kalagko sa kagurangnan. Ikaduwang babasahon. Ang grasya kan Diyos, nagbabago sa to. Ang pagsayuma sa mga bagay kang kinaban, mas magdadara sa to sa kagurangnan. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo kay Tito. Huli ta ipinahayag na nin Diyos ang sa iyang biyaya para sa kaligtasan kang gabos na tawo. Ang biyayang iyan ang nagtutukdo sa to,
na magbaya sa bakong Diyos no na pamumuhay, saka sa mga pagmaawot na kinabanon. Nagtuktukdo man iyan sa to, na mamuhay kita sa natataong magpugol sa sadiri, matanos sa kamakadiyos sa kinaban na ini, mantang nagahalat kita kan palada na aldaw na satong linalaom. An pag-abot kang kamurawayan kan satong dakulang Diyos, asin pararaligtas na si Jesucristo. Idinulot niya an sa iyang buhay para sa to, tanganing iligtas kita sa gabos na kasalan, asin linigan na maging sa iya sanang banwaan, na maigot sa paggibo nin marahay. Alagad, kan ihayag ang karahayan asin pagkamaot nin Diyos sa satong paraligtas, ilinigtas niya kita, bakong huli sa ano managibot ang matanos, kundi huli kan sa iyang pagkaherak. Ilinigtas niya kita sa paagi kan paghugas sa to kan tubig, nin bagong pagkamundag, asin bagong buhay sa Espiritu Santo. Nagsusupay na itinaon nin Diyos sa sato, ang Espiritu Santo, sa paagi ni Jesucristo na satong paraligtas. Tanganing, maging matanos kita huli sa iyang biyaya, asin maging paramana na naglalaom na makamtan ang buhay na daing kataposan. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Dios. Ang pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, susug ki San Lucas. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Kan nag-urog an paglaom kan mga tawo, nagpuon sindang maghurop-hurop, natibaad si Juan, iyo an Kristo. Kaya nagsabi sa inda si Juan, nagbubunyag ako sa tubig. Alagad may sarong maabot na mabunyag sa indo sa espiritu asin sa kalayo. Mas mapangyari siya kaysa sako. Asin da iya kumaninigo na magtangkas kan sa iyang sandalyas. Kan mabunyagan ang gabos na tawo, asin kan mabunyagan man si Jesus, saka namibi ini, nabuksan ang langit, dangan naghilig sa iya ang Espiritu Santo, arog sa salampati. Dangan may sarong tingog hali sa langit na nagsabi, ika ang namumutan kong aki, na sakong ikinakaugma. Marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Espesyal po ang Domingong ini dahil sa aldaw na ini, kapiestahan kan pagbunyag kan sa tong kagurangnan, natatapos man ang Christmas season. And so for the last time in this season, at the beginning of 2025, i-greet ko po kamo giraray. Merry Christmas po sa Indogabos. Pakigreet man ang kataid. Today is the last day of the Christmas season. Pwede nang magtipon-tipon kan dekorasyon. Sa aga, mabalik girare kita sa ordinaryong panahon. What marks the end of the season is the baptism of our Lord. Question: do you know your baptismal day? May simbag po ba itong nag-buzzer?
Aram mo ba ang petsa kan sa imong bunyag? Dahil kung memoryado mo ang sa imong birthday, dapat kabisado mo man an aldaw kung no arin ka binunyagan. Kung day po aram an petsa, assignment. Pag uli at san sa harong, haputon an magurang o hanapon an baptismal certificate, i-memorize an petsa kan sa imong bunyag. Binunyagan po ako August 14, 1990. Pasil tandaan, takafiestahan niya ni San Maximiliano Kolbe, saka birthday kan mato akong tugang. Nakatipid si mama saka si papa sa handa. Ta birthday kan tugang ko, pinabunyagan ako. Tanda ko ang padi na nagbunyag sa kuya, Reverend Father Cesar Bonggon, buhay pa siya. Kaya kan nakapadi ako, nag-report ako sa iya. Sabi ko, Father, saro mo pong binunyagan kan diakono ka, padi na. Umahon siya. Kung pigsiselebrar ta an aldaw na kita namundag, dapat pigsiselebrar man an aldaw na namundag kita bilang Kristiyano. Why? What is the reason why we should celebrate that date? Makamundo po dahil kung minsan, pag nagpapabunyag kita kan sa tong mga aki, the last thing na naiisip ta, ang kahulugan kan sakramento. What fills our minds are the other things. Halimbawa, mabado nin puti. Anong magayon daw na baduon kong bestidang puti? O sain kita manobli kan susulugon kan aki? Ang iniisip ta si siya ni imbitaran, anong design kang imbitasyon, anong motif kan reception? Sibuton kita kung kumpleto na daw, suninong saka suninang, tayaon na si padi, baka magpuon na. We are filled with many concerns which are equally important, pero daipo lugod malingawan na sa aldaw kan bunyag, ang mga aki ta igwang inaakong mahalagang regalo. What gift? An aki, binuhugasan kan tubig kan bunyag, tanganing mahugasan malinigan kan original sin, minanata ki Adan asin ki Eva. But sabihon, sa tubig kan bunyag, an aki po nagagadan, dangan nabubuhay liwat, hinahauwas sa tubig kan bunyag, sa ngaran ni Kristo. Ipinapakisumaro ki Kristo. Kaya, bako na pong aki lang kan mga magurang niya, an aking ini, kundi aki na kan Diyos. Asin dahil aki kita kan Diyos, may mga implication iyan. Enot, dahil aki niya kita, tugang ta si Jesus. Kaya tanganing day po malibong ang theology kan mga aki, mga makuapo ta, data po sinda pagtukduan nin Papa Jesus, ang tamang apod, Kuya Jesus, dahil tugang ta siya. Kaya tama po si Santino sa ABS-CBN, si Bro, dahil tugang ta si Jesus, salamat sa bunyag. Ikaduwang implikasyon, dahil aki kita kan Diyos, tagapagmana kita kan gabos na igwas siya. Kung siya an may sadiri ka inigabos, sa tuya man ang kinakban. Dahil sa tuya ini, dapat atamanon. Tagapagmana man kita kan langit. Buod sabihon, pakatapos na kita magadan, da isa na kita basta magagadan, dangan daina, kundi pakatapos kan kagadanan, igwa kitang hinahalat na buhay na daing kasagkoran. Kaya magayon ang regalo kan bunyag dahil nagigi kitang miyembro kan simbahan dangan aki kan Dios. Aram ta po na ang gabos na membership may katakod na duties and responsibilities. If we are members of the church, may katakod iyan na responsibilidad. Arog kan enot, pagsunod ki Kristo bilang mga disipulo niya. Ikaduwa, magbirik hali sa kasalan, na bakong pasil gibuhon, pero pinaghihinguwahan. Ikatulo, isabuhay ang mga katukduan kan simbahan. Father, garo sa diton man po ang mga aki, mitanganing tawan takan arog kayan kagabat na responsibilidad. Baka pwedeng bunyagan tasinda pagdakula na. Pwede man po, kaya nga ni may adult baptism. Pero, ang rason, iyo po na ang bunyag, tinataobantang aki pa, dahil kita bilang mga responsableng mga magurang, ninong saka ninang, nagtitindog sa ngaran ninda mantang sadit pasinda dahil aramtang ikakarahay kan kalag kan aki ang bunyag.
Mayo pong promesa na pakatapos kan bunyag, magiging pasil ang buhay kan aki. Bako yan part kan package kan bunyag. Na pag binunyagan, easy life, aki pala nin Diyos. Pasil ang buhay. Imbes, sa katunayan, dahil binunyagan po kita sa ngaran ni Kristo, inaapod Kristiyano, because we were baptized in His name, ang inagihan niyang pagtios, aagihan taman. Pero iyo po ini ang promesa, ang garantiya kan bunyag. Namantang matios kita arog ni Kristo, sa tahaw kan gabus na ini, kaibatas siya. Di kita masulusulo, di kita papabayaan, namumuot siyang gayo sa to dahil bakong mga aki niya kita. And so, we realize, isn't that worth celebrating? Isn't our baptismal day worth remembering and rejoicing for? Kaya daing na po kita naghahalat na magdakula pa ang aki bago tapabunyagan. Nagkukusog buot na kita, mantang sagit pasinda, buot tang matawan na sinda kan garantiyang iyan kan bunyag. Dahil responsable kita sa satong mga aki, aram tang ikakarahay ninda iyan. Ngunyan pong Domingo, on the last day of Christmas, siniselebrar taman ang pagbunyag sa satong kagurangnan. Jesus was not a baby when He was baptized. When He was a baby, He was dedicated at the temple. Pero ang bunyag niya, nangyari kan dakula na siya. Sabi kan mga biblical scholars, around 30 years old. Halos kaedad ko, I'm 34. Iyo po ini ang edad kan mga Hudiyong kalalakihan na nagpupuon kan sa indang public role. Bago po sinda maging leader kan komunidad, bago maging padi, kaipuhan ang edad kan sarong Hudiyong lalaki, around 30. Sa konsepto ta sa presenteng panahon, garo, debut. A debut of a person is the introduction to society. Sa edad pong ini, iyuman ang edad kan pagbunyag. And we may ask, why did Jesus have to be baptized? Kung nan-epekto kan bunyag, iyon na maging aki kita kan Diyos, bakong aki man talaga siya kan Diyos? Bakong mayo man talaga siyang kasalan, natatakaipuhan siyang malinigan. Tama po ang sa indong iniisip, mayo pong digta nin kasalanan sa tong kagurangnan, dain niya kaipuhan ang bunyag. Alagad, itinugot niya na magpabunyag sa pinsan niyang si Juan Bautista dahil enot, tanda iyan kan pakikisumaro niya sa katawuhan, solidarity with humanity. Asin ikadua, tanda na ang satong kagurangnan, andam na magpasan kan mga kasalan kan kinakban, mga kasalan niya to. Afuera po kan duwang rason na ini, magayon ang pangyayari sa bunyag kan kagurangnan dahil kan binunyagan si Jesus na dangog tadigdi sa Ebanghelyo, nagbukas ang kalangitan. And we heard a voice from heaven saying, "You are my beloved Son, in whom I am well pleased." This is a recognition to us kung nagdududa man kita na baka bako man ni an aki kan Diyos. We heard at His baptism a voice from heaven saying, "This is indeed my Son, ang sakuyang ikinauugma sa kong namumutan." Kaya magayon na sa momento po kan pagbunyag ki Jesus, presente po ang tulong persona kan Santissima Trinidad. The Blessed Trinity is made manifest at the baptism. Ang Diyos Ama, God the Father, hali duman sa boses, God the Son, ki Kristo na yaon sa tubig kan salog. Asin ang Diyos Espiritu Santo na nagbababa siring sa salong kalapati. May apod po kita dyan. Whenever we see, witness God in His three persons, we call that theophany. Theo, Diyos, phany, ining pagpamidbid. Kung kan nakaaging Domingo was Epiphany, nagpapamidbid si Kristo sa mga nasyon, pag ang Diyos sa bilog niyang pagka-Diyos, nagpapamidbid sa tao, we call that theophany, a direct manifestation of the Trinity. Balikan ta po itong tinaram kan Diyos Ama, na inian sa kong namumutan na aki. Mahalaga po na madangog ito kan sa tong kagurangnan dahil iyo po iyanan sa iyang identity. The identity of Jesus is beloved. Mahalagang madangog po ini ni Jesus
Dahil pakatapos kan sa iyang bunyag, pagbabalikan ta sa Biblia, after the baptism, what happens? Mahali na po si Jesus sa saindang harong sa Nazaret. Mapuon na po siya nin sa iyang public ministry. Matukdo, mabulong, magibunin mga milagro. Pero aram ta na bako gabos na tao, ikinaugma iyan. May mga tao na dai siya aakuon, may mga komunidad na sasayumahan siya, ultimamente ipapapako pa siya sa krus. Kaya binuot kan kagurangnan, kan Diyos Ama, na sa kapinuunan kan ministeryo, ipagirumdum ki Jesus, konsisay siya. Tawan kan garantiya, konsisay siya. You are my beloved. Kulgan ka maninda, sayumahan ka maninda, day ka maninda akoon, ipako ka maninda sa krus. Remember that you are my beloved. Mga tugang, salamat sa Diyos, sa biyaya kan bunyag, dahil mga tugang kita ni Jesus. Dahil tugang kita ni Jesus, kita man tinataraman niya, namumutan man na aki kan Diyos. Aram ko na di ka mo nagdigdi sa St. Jude ngunyan, empty-handed. May kanya-kanya kitang pinapaasan sa buhay, kanya-kanyang problema. Kung kadakol kang hinahampang nakadipisilan, imbitaran ta ka po na magsilensyo. Dangugon ang boses kan mahal na Diyos. Sa kadakulan kan mga boses sa kinaban, I want you to remain silent and listen to that still small voice of God the Father telling you, ika ang sakuyang aki, namumutan, ikinakaugmata ka. Di kalugod makalingaw sa tahaw kan mga kadipisilan mo, na dai ka niya papabayaan. Bakong binunyagan ka ngani sa ngaran niya, bakong sinadiri ka niya kan aldaw kan bunyag mo, bakong pinangakuan ka na niya nin buhay na daing kasagkoran. Anong ikakahadit sa ikakatakot mo? Aki ka kan Diyos. Kaya mga tugang sa kapistahan pong ini, kan pagbunyag kan sa tong kagurangnan, marumduman talugod da imalingawan ang sa tuyang tunay na identidad. You are God's beloved. I am God's beloved. Utruhon ta daw pong sarabay, I am God's beloved. Mga aki kita, bako lang aki, aking namumutan. Halion man sa imo ang gabos, even if the world should strip you away, kan sa imong gabos na kayamanan, ang mga tawong namumuot sa imo, barayaan ka man ninda, halion man sa imo gabos mong inadalan, nakamtan mga titulo mo, igwa pong sarong matatada sa imo, in your nakedness, in your loss of everything, one thing will always remain. Aki kang namumutan. That is our God-given dignity, and nobody can take it away from us. Pirmita po lugod, ipagpasalamat, asin ipag-ugma ang biyaya, na dahil kan sa tong bunyag, aki kita kan Diyos, asin tagapagmana nin langit. Tindog na po kita, ipahayag taan pagtubod na inot ipinahayag para sa to kan sa tong mga magurang ninong asin ninang sarabay kita. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kang langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos asin namundagi kan sa Ama, bago kang gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya, nagkaigwa kan gabos. Huli sa satong mga tawo, sinuli sa satong kaligtasan, naghilig siya kali sa kalangitan. Asinani tawo. Sinani laman, huli kang Espiritu Santo, ki Birhen Maria, asina ni tawo. Ipinako pa sa krus para sa to, kang panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkod sa kagadanan asin ilinubong,
Asin ka ni katulong aldaw, na buhay liwat susog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamahan. Si mamuraway na mabalik sa pagukom sa mga buhay, asin mga gadan. Ang sa iyang kahadean, daing katapusan. Asin sa Espiritu Santo, kagurang na nasing kagtaonin buhay, nagikan sa ama asin sa aki. Siya kay bakan ama asin kan aki. Sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi ni mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ning pagtubod sa sarong bunyag. So agpatawad ni mga kasalan, asin nagahalat ako kang pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kang buhay na maabot na panahon. Amen. Nagsasarig sa satuyang ama na yaon sa langit, darhontaan sa tong mga pangangaipo. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Para sa simbahan, asin sa saiyang mga pamayo, tanganing sinda sagkod kita, di magpasilaw sa kayamanan asing kapangyarihan, kundi maglingkod asin magtabang sa mga dukha, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Para sa mga daipa nakakamidbid ki Kristo, sa mga suhay na simbahan, na ang sa tuya lugod na pagsabuhay kan Ebanghelyo ni Kristo, ikapahayag sa indaan pagkamuot nin kagurangnan, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Para sa satong mga Kristiyano, asin para sa gabos na tawo, tangani nga ni Espiritu Santo, pasunodon kita, nagalangan ang kasaraditan, asin ang mga maluluya, na daita sinda pagdatugan, at ngani tauan sindanin katanosan, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Para sa mga binunyagan, na sindalugod magsunod ki Kristo, asin naarog sa iya, makanood sindang maglingkod, bakong paglingkodan, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Para sa sato, asin sa mga Kristiyanong komunidad, na huli sa banal na Eukaristiya, mapakusog sa to ang mga balaog kan Espiritu Santo, asin himuon kitang mga maimbod sa satuyang bukasyon bilang mga padangat na aki ni Diyos. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Sa espesyal na paagi, ipamibi ta ang mga padi, mga diakono na nagbunyag sa to, si mga buhay pa asin gadana. An sa tong mga magurang na naghinguwang pabunyagan kita, an sa tong mga ninong sa kaninang na nagsaksi sa pagtubod, tinabangan kitang magdakulang maray na Kristiyano, mga katikista na nagtukdo sa to, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Sa silensyo, pakigirumdumpuan sa indong mga personal na pangangaipo, pati ang mga tawong pinangakong ipagpapangadji. Kagurangnan na Diyos, inapod mo kami, binunyagan na magbago. Patawada kami kan sa mong pagkatakot, asin danay kaming gibuha sa paagi kan sa imong banal na Espiritu, na magkaigwanin isog buot, na danay na umiba ki Kristo. Huli ta siya aki mo, asin sa muyang kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eukaristiya.
Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod, ng kaguranan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asing kamurawayang kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asing kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, pakiakoa ining sa mong mga atang, nadarakan pagpahayag kan sa imong aking namumutan, tanganing an pagdulot kan mga paratubod mo, magin siring sa sakripisyo niya, na sa pagkaherak, nagmaawot na malinigan an mga kasalan kan kinakban. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, iitaasan mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, na sa mga makangangalas na misteryo, pinahayag mo sa Hordan ang bagong tubig nin bunyag. Tanganing, huli kan tingog na nadangog migikan sa langit, tinubod na an sa imong tataramon, nag-ierok sa katawuhan. Asin huli kan espiritu na naghilig siring sa salampati, namidbid si Kristong surugoon mo, linahidan kan olyo nin kaugmahan, dangan sinubol sa paghulit kan marhay na bareta sa mga dukha. Kaya kaiba kan bertudes kan kalangitan, padagos kami nagsiselebrar sa imo digdi sa daga, kan kadakulaan mo, tanganing daing tapos na magkurahaw kan sa imong kamahalan. Vere sanctus es Domine, fons omnis sanctitatis, ec ergo dona quesumus spiritus tui rore sanctifica, ut nobis corpus et sanguis fiant Domini nostri Iesu Christi, cui cum passioni voluntarie traderetur, accepit panem, et gratias agens, fregit, deditque discipulis suis dicens, accipite et manducate ex hoc omnes, hoc est enim corpus meum quod pro vobis tradetur. Simili modo, postquam cenatum est, accipiens et calicem, iterum tibi gratias agens, dedit discipulis suis dicens, accipite et bibite ex eo omnes, hic est enim calix sanguinis mei, novi et eterni testamenti, qui pro vobis et pro multis effundetur in remissionem peccatorum, hoc facite in meam commemorationem. Mysterium Fidei.
kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkeherak, an sa mong mga tugang na binunyagan, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami, gabos namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina nin Diyos. Kaiba ni San Jose, protektor kan Sagrada Familia, kan gabos na apostoles, urug nang namumutan ning patron si San Judas Tadeo, si San Juan Bautista na nagbunyag sa samong kagurangnan, gabos na santos na kaidto pa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Our Father calls us beloved. Mamibi kita sa iya sa mga tataramon kan aki niya. Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan,
Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilinga an sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigo na kami mapatuninong asin magkaboronyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. bilang magturugang sa bunyag, magpatinaraohan po kitanin katuninongan. Uya si Jesucristo, namumutan na aki kan Diyos Ama sa tuyang tugang. Siya ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Glory
Kaluhod po, pamibi sa hubileyo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Yesu Kristo sa muya tugang, asinan kalayunin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso. Magpukaw liwat sa mo, kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbago sa mo, na kami day mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marakay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawukan, asing kambilog na linalang, sa pusog na paghalat, sa bagong langit asin bagong daga. Napakatapos daugonan karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman. An biyaya kan hubileyo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. Ang siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinabam, kang kaugmahan asin katuninungan kan samong paratubos. Sa imo, sa muyang Diyos, banal sagkod paman, an kamurawayan asing kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tindog po. Mamibi kita. Kagurangnan, kaming nabasog kan banal na atang, mapakumbabang nagahagad kan sa imong pagkaherak. Tanganing maimbod na naghihinanyog sa imong bugtong na aki, kami tunay na apodon asin magin mga aki mo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po kita nin ikaduwang kolekta, para po ini sa pagmantiner kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niyato sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 47,722 pesos and 85 centavos. Anaambag niyato sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 4,962 pesos and 65 centavos. An ikaduwang kolekta, nag-abot man po sa 9,245 pesos and 15 centavos. Para po ini sa Pro Negritis asin sa seminaryo kan satong diocese. Nagpuuna po ang novena para ki Senior Santo Niño kan Petsa 10 kan Enero. Sagud po ini sa Petsa 18 sa oras na alas 6:30 nin pagkaaga. Sa Enero 19, iyo po ang kafiestahan kan Santo Niño. Magkakaigwa po kita nin banal na misa sa oras na alas 9:30 nin pagkaaga. Iyo man po ini ang misa pasasalamat ni Reverendo Padre Vicente Espineda Jr. Sa pagkahapon, magkakaigwa po kita nin prosesyon sa oras na alas 4. Asin, maawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging simana. Mga anonymous, 1,000 pesos, 1,300 pesos, duwang 500 pesos, asin 100 pesos. Hali man po sa Miguel family, 3,000 pesos. Kay Almira Joy Lara and family, 900 pesos, asin kay Jane Pearl Ponferrada, 900 pesos. Diyos mabalos po. Salamat mo man po sa Indogabos sa aktibong pagpartisipar o rugnaan sa tong online community at sa tuya pong mga lingkod sa simbahan. Salamat po sa pagserbi. Next Sunday when we come to church, all masses are in honor of the Santo Niño. Pero espesyal itong alas 9:30 nin aga dahil iyo po ang misa pasalamat, misa de gracia, kan bagotang padi, dati tang diakono digdi, si Father Vic Espineda. Sa hapon po, giraray alas 4 igwang prosesyon. You may bring please your images of the Santo Niño. Day po paglingawan ang homework. Tindog kita. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa tabang kan mga pamibi ni San Juan Bautista, bendisyonan po kamo kan mamumoto na Diyos, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw, mabuhay na maninigo sa imong bunyag.
Salamat sa Diyos.